Kekelengen ni Tuhan, jumpa ka kita i bas PJJ online si nilakoken kami pelayanen man bandu kerina perpulungen kami, japa pe kam ringan, ise pe kam la erndobahen, sapa kami kam lebe mejuah-juah, shalom. Tek kita, Tuhan Dibata tetap si masu-masu kita dingen sehat-sehat kita kerina. Amin. E maka kekelengen ni Tuhan, bahan PJJ-nta si seh man banta i bas kesempaten enda ibuat i bas Johanes bindu 19 ayat 38 seh 42. Iulihi kami Johanes 19 ayat 38 seh 42, iogeken kami man bandu kerina perpulungen, alu mehamat dingen alu meteruk rukur ipindoken kami, tertinggel-tinggel kam kerina megikenca. Batang belinna Jesus ikuburken. Kenca bage ipindoken Jusup kalak Arimatea man Pilatus gelah banci min ibuatna mait Jesus. Si Jusup e me kalak si enggo tek man Jesus. Tapi la terang-terangen sebab mbiar ia kalak Jahudi si erkuasa. Pemindon Jusup enda ibere Pilatus, e maka lawes Jusup ngelegi mait Jesus. Nikodemus si gelgel e pernah reh ndahi Jesus berngi-berngi, ikut pe ngelegi mait Jesus e. Ibabana kira-kira 30 kilo minak mur si isinggur ras minak gaharu. Duana kalak enda muat mait Jesus, jenari ibalutina alu kain putih, janah itamakenna pe rempah-rempah rikutken adat penguburen kalak Jahudi. Deherken ingan Jesus ipakuken e, lit sada peken. I bas peken e lit sada kuburen si mbaru, si langa pernah itamaken ku bas kalak mate. Erkiteken wari si ndai e me wari persikapen guna wari Sabat kalak Jahudi, janah kuburen e pe ndeher ka, e maka i je me ikuburken kalak ndai Jesus. Seh jenda pengogen bahan PJJ-nta. Shalom, juah-juah man banta kerina, kekelengen ni Tuhan, perpulungen ni Tuhan, i japa pe kam ringan. Sendah temanta i bas PJJ periode tanggal 26 April seh 2 Mei 2020, temanta e mekap nehken kekelengen arah budaya. Jadi kekelengen ni Tuhan, perlu sieteh bahwa adi ngerana kita kerna budaya, akap kami enggo pe kita nggeluh i bas zaman canggih enda ninta, zaman kemajun enda. Janah pe enggo kita bengket i bas Berita Si Meriah, labo salah akap kami dingen labo ka mela. Adi nggit kita erlajar kerna si adi, kerna pedah-pedah orang tuanta si adi, si nai. Ertina engkai maka kita membahas kerna budaya i bas kesempaten enda, kekelengen ni Tuhan, ya, perlu ka sitengeti, si man kebiarenken pepagi, merga ras beru e nari ngenca tading. Merga ras beru e nari ngenca tading. Genduari pe beru nina kin, BR nina kin, e pe enggo mulai tadingken, sebab lit ka piga-piga daerah, "Jangan pakai singkatan, Pak," nina. "Kalau mau buat catatan sipil," nina. Banci merga ras beru e tading i bas dirinta. Apai ka pepagi lanai siangka ras lanai iantusi kerna ranan adat, tapi orat nggeluh i bas kegeluhenta kalak Karo. Kekelengen ni Tuhan, i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, perlu ka nge enda kita erlajar sendah gelah terus kita memahami uga kin ertina kita mehamat erkalimbubu, metenget, tapi melias ersenina, bage pe metami ranak beru. Sebab melala kita enggo lanai meteh tumburen guna ngayak-ngayak duit, ngayak-ngayak kebayaken, ngayak-ngayak pangkat. Lupa nandangi adat budaya, lupa erkade-kade. E maka bagi kata kami ndai, lanai mehamat, lanai melias, lanai metami, lanai mehamat erkalimbubu, lanai melias ersenina, lanai metami man anak beru. E maka da kam piah dungna kita enda enggo bagi kuan-kuan kita kalak Karo enggo menda rusur si begi. Tarum ngayak-ngayak si man tadingenken, lupa si man ayaken, ertina ersangkep nggeluh. E maka dungna taneh sedepa me ngenca sikerajangenta dua kali sada. Kekelengen ni Tuhan, bengket kita i bas bahan PJJ-nta. Bahan PJJ-nta enda nuriken i bas paksa si, tentu bagi si enggo iogeken kami ndai, enggo begindu. Paksa si e sekalak si tergelar Jusup kalak Arimatea, si tuhu-tuhu kagum. Kagum ia nandangi pengajaren ras pelayanen Tuhan Jesus. Tapi erbuni-buni la ia terang-terangen bagi teks bahan PJJ-nta ndai. La ia erbuni, tapi erbuni-buni ia. La ia terang-terangen kagum nandangi Jesus. Erkiteken situasi paksa si e la memungkinken ia guna terang-terangen mengagumi Tuhan Yesus. Tapi ia enggo tek man Tuhan Jesus. E maka bagi turi-turinen ndai ipindokenna man Pilatus. Jadi kekelengen ni Tuhan i bas gelar Tuhanta Jesus Kristus. Adi sinen i jenda ndai tuhu-tuhu erkiteken kekagumenna nandangi Tuhan Jesus, Jusup kalak Arimatea enda ipindokenna menghadap ia man Pilatus, mindo ia man Pilatus, gelah banci ibuatna mait Jesus e gelah itamakenna ku ingan si layak, ku ingan si pantas, ikuburken ku ingan si pantas, si cocok, si memang atan guna penguburen kalak si akapna luar biasa, bagem kira-kira. E maka reh ia man Pilatus. Ertina paksa si e adi igar-gari kami piga-piga tafsiren ngatakenca, sope langa Jesus mate, tentu ia iadili, lit 71 anggota Mahkamah Agama, janah Jusup kalak Arimatea ndai maka salah sada anggota Mahkamah Agama. 71 si mutusken, si ipindo keputusenna guna menyalibkan Tuhan Yesus, Jusup Arimatea enda, Jusup kalak Arimatea enda ngenca si nolaksa. Tentu adi 70 lawan sada tentu la kap lit gegehna si sada e, bagem kira-kira, sada sora la lit gegehna. Tapi ia, apa daya, la lit gegehna. Tapi amin bage gia, ia tetap ncidahken kehamatenna man Tuhan Jesus, ncidahken kehormatenna man Tuhan Jesus bagi sikataken kami ndai, reh ia menghadap man Pilatus, reh ia menghadap man Pilatus. Perlu ka sieteh i jenda bahwa adi teh kalak paksa si e, tentu paksa si e banci saja lit dem kecurigaan kalak si nterem man Jusup kalak Arimatea enda. Kekelengen ni Tuhan. Tentu ia mempertaruhkan reputasi, mempertaruhkan karir, mempertaruhkan masa depan erkiteken paksa si e jabatan Mahkamah Agama, jabatan anggota Mahkamah Agama adalah jabatan yang penting, jabatan si meherga, eselon e, bagem kira-kira. Tapi erkiteken kekagumenna, erkiteken hal-hal si idahna luar biasa i bas diri Tuhan Jesus, e maka iperpangna, adi nina bas bahasa Indonesia, mengumpulkan keberanian untuk menjumpai Pilatus, nina. Bage ka pe i je lit Nikodemus. Adi sinen Johanes pasal 3, Nikodemus pe pernah jumpai Jesus berngi-berngi, erkiteken mbiar ia tereteh teman-temanna kalak Parisi. Nikodemus juga anggota Mahkamah Agama dari golongan Parisi. Tentu luar biasa pemahamanna kerna Taurat, tapi ia pe sangat-sangat kagum, tuhu-tuhu kagum, terpesona nandangi Tuhan Yesus, nandangi pengajarenna, nandangi pelayanan si nilakoken Tuhan Jesus. Jadi kekelengen ni Tuhan, kai si ilakoken duana tokoh Alkitab si bas kita i bas bahan PJJ-nta enda luar biasa kal akap kami. Luar biasa. Ertina kekelengen ni Tuhan, adi Jusup Arimatea, Jusup kalak Arimatea ndai pindona man Pilatus, menghadap ia man Pilatus, e maka Nikodemus ilegina ka raduken ras Jusup kalak Arimatea ndai, ilegina ka mait Yesus, e maka ibabana ka kira-kira 30 kilo minak mur ras gaharu. Adi inen kami ka tafsiren ngatakenca minak gaharu ntah pe mur, itu adalah kelompok sejenis rempah-rempah yang nilai jualnya berkualitas tinggi. Berarti luar biasa kal nge kehamaten si isehken Nikodemus e man Tuhan Jesus. E maka 30 kilo minak mur ras minak gaharu ibabana. Gunana paksa si e minak mur ras minak gaharu, e mekap untuk wangi-wangian, membalsam orang mati supaya tidak mengalami pembusukan. Bage pe minak mur enda. Adi pernah begindu orang Majus membawa emas, kemenyan, dan mur. Itu adalah barang yang berharga pada saat itu. Orang Majus membawa emas, kemenyan, dan mur untuk melihat bayi Tuhan Yesus. Jadi kekelengen ni Tuhan, erkiteken temanta sendah, e mekap tema budaya, perlu kang lebe manjar-anjar iukal kami man bandu kerina, ipeseh kami. Jadi, cerita kerna penguburen Jesus i bas bahan PJJ-nta enda, adi ning kami menafsirkenca, rikutken diskusi-diskusi ras piga-piga teman-teman pandita si deban, enda tuhu-tuhu seh kal ngeri, dalam bahasa Indonesia mencekam. Melino, mesuni, sunyi sekali. Hal si e teridah adi nen i jenda ayat 38 nina ngatakenca la terang-terangen. Dalam bahasa Indonesia, sembunyi-sembunyi nina, sembunyi-sembunyi. Janah i bas ayat 39, Nikodemus si gelgel e pernah reh ndahi Jesus berngi-berngi. Berarti sunyi sekali. Latar ras suasana kenca kematen Jesus pe tuhu-tuhu ngeri. Mesuni dingen lit i je kebiaren, kekhawatiren. E maka kekelengen Tuhan, teks bahan PJJ-nta enda ncidahken maka situasinya sangat-sangat mencekam, ngeri, mengerikan, sunyi, penuh dengan kewaspadaan. Saja si menarik, amin pe teks enda nuriken kerna kebiaren ras cerita kematen, tentu si inget denga, la lit sada pe i je ajar-ajar Tuhan Jesus ndai. Nggak ada satu pun di situ murid-murid Yesus. Entah ke mana lari, entah ke mana, penuh kedukaan, penuh ketakutan. La teh je, la lit i je. Hanya Jusup kalak Arimatea, bage pe Nikodemus bagelah. Hanya Jusup kalak Arimatea. Jusup kalak Arimatea labo termasuk ku bas 12 ajar-ajar Jesus, tidak termasuk dalam 12 murid Yesus. Ertina, labo kalak si ndeher kal ras Jesus. Ia labo kalak si persiapken Jesus untuk meneruskan dahin pelayanan. Jadi jenda lit banci si jadi penungkunen si sifatna jadi perenungen, pertanyaan yang menjadi perenungen yang mendalam bagi kita, ise kin situhuna kade-kade bas tengah-tengah kegeluhen enda. Kekelengen Tuhan, berkaitan soal budaya, ya. Ertina, sanga kematenna, Jesus itemani, diurus, ihamati, iadati kalak si deban. Labo kalak si tiap wari ras ia. Bukan orang yang setiap hari yang ikut dengan dia. Labo kalak si pernah erjanji, "Uga kin pe pagi aku tetap ras kam. La kam pernah kutadingken." E me enggo sieteh ise si ngatakenca, Petrus. Petrus ope tekuak manuk, enggo ipersokenna Jesus seh telu kali, sampai tiga kali. Padahal sebelumnya dia berjanji, dia mau mengikut Yesus ke mana saja, nina. Jusup kalak Arimatea ras Nikodemus i bas peristiwa penguburen Jesus enda menegasken sada fakta si harus sialoken kerina perpulungen ni Tuhan i japa pe kam ringan. Jusup kalak Arimatea ras Nikodemus menegaskan satu fakta yang harus kita terima, si harus sialoken kerina. Maun-maun, kai si harus sialoken enda? Maun-maun kalak si deban tah pe orang asing, kalak si deban e banci tuhu-tuhu jadi keluarga. Kadang-kadang orang asing juga bisa menjadi keluarga. Maun-maun kalak si mbaru denga sitandai, banci tuhu-tuhu jadi teman si tuhu-tuhu. Kalak si mbaru denga sitandai banci tuhu-tuhu jadi teman. Justru kalak si sedekah enda ndeher ras kita, kiam tah ku ja. La lit 12 murid Jesus paksa si, hanya Jusup Arimatea dan Nikodemus. Sanga kita tuhu-tuhu perlu man bana, la teh tah ja ia. Justru kalak si secara emosional harusna hadir i bas keguluten ukurta, la ia i je. La ia i je. Tapi lit kalak si tetap denga mereken dirina sebagai teman. Masih banyak orang yang bisa memberikan dirinya sebagai sahabat, sebagai teman man banta kerina perpulungen ni Tuhan. Bahan PJJ-nta enda kekelengen ni Tuhan, erban penegasen. Seh kal mesunina, sangat sunyi sekali. Seh kal kelinon Jesus e, bahkan seh ku penguburenna. La lit ise pe nemanisa adi rikutken catatan kitab Johanes. Ajar-ajar ceda ate, mengeluh, mbiar, mengurung diri, bahkan tidak ada keberanian untuk mengurus mayat Tuhan Yesus. Adi ngerana kerna kebiaren, apakah Jusup orang Arimatea tidak takut? Adi sinen teks ndai, la ia pang terang-terangen. Dia takut, mbiar ia. Berarti adi sinen kata la terang-terangen erkiteken mbiar man kalak Jahudi. Enda me tuhu-tuhu i je gambaren situasi Jusup orang Arimatea. Jusup kalak Arimatea sangat takut sekali. Penuh dengan kewaspadaan, penuh dengan kekhawatiran. Ugalah kari, lalah kari aku dihakimi massa, nina bage me kira-kira. Dia mengumpulkan keberanian, iperpangna, iperpang-pangna dirina alu kerina resiko si mungkin nimai ia. Dari orang Yahudi juga dari Pilatus bisa saja. E maka kekelengen ni Tuhan, jadi penungkunen man banta sekaligus jadi perenungen. Ise kin situhuna si mada? Ise kin situhuna kade-kade? Megati kita bage. Megati. E maka penungkunen si seri pe pernah isungkun ajar-ajar man Jesus, tentu enggo sieteh kerina. "Ise dage temanndu manusia?" nina. "Kalak si ncidahken kekelengen," nina Tuhan Jesus. Adi sinen perumpaman seorang Samaria yang baik hati. Penungkunen si seri pe perlu sisungkun i bas adat budayanta rikutken penungkunen Tuhan Yesus enda ndai. "Ise dage temanku, ise dage kade-kadengku?" ninta. Siapa sebenarnya temanku? Siapa sebenarnya keluargaku? Ise dage temanta, ise dage kade-kadenta? Tentu kalak si nampati, nina Tuhan Jesus, me bage. E maka kekelengen ni Tuhan, budaya kita kalak Karo, e me perangkat si seh kal jilena. Budayanta kalak Karo perangkatna seh kal jilena. Mejile i bas terang kekelengen. Alu konsep merga si lima, ertutur, adi ihubungken si alu rakut si telu, tutur si waluh, perkade-kaden 12 tambah sada. Enda me penegasen man banta kalak Karo, la lit kalak si deban. Tidak ada orang asing dalam kamus kehidupan orang Karo. La lit kalak si deban. Kerina kade-kade kekelengen ni Tuhan. Bahkan si paling mejile nina, lit tradisi ngelegi merga ntah pe beru. Kuakap kita si enggo metua, pe kam perpulungen kami, orang tua kami teh ndunge. Enda menegasken tuhu-tuhu kalak Karo si tuhuna kuh kal dalanna nehken keleng ate ras ngaloken keleng ate. E maka labo lalap ateta lalap jadi kalimbubu, lang. Sebab sanga kita jadi anak beru e pe sialoken ka nge keleng ate, tapi situhuna adi sinen konsep rakut si telu ah, berarti tiga tungku yang sejajar, artina la lit si ganjang teruhken. Bicara tamat SD gia kalimbubundu e, kam profesor jadi anak beru harus nge ielaindu kalimbubundu bicara tamat SD la gia, ntah la gia tamat SD. Em ertina hubungen si seimbang, hubungen kekerabaten si mehuli, si enggo isuanken orang tuanta si nai man banta kerina kalak Karo, man banta kita kalak Karo. Apai ka kita enggo nggeluh i bas Berita Si Meriah, enggo kita jadi kalak si rajin ku gereja, si tutus ku gereja, tutus erkiniteken. Tentu terang budaya, ntah pe terang Kata Dibata si menyinari budaya e, bage pe budaya si mehuli e, enggo jadi biak si mehuli bas tengah-tengah kegeluhenta, si man baban kempak jelma si nterem kekelengen kami. E maka jadi kalak Karo situhuna kita enggo mulai mpegeluhken jiwa ntah pe semangat jadi teman man ise pe. Menghidupkan semangat, menghidupkan spirit menjadi sahabat bagi siapa pun. E maka labo kita mbiar, labo kita mbiar kita teridah mbiring, gelah teridah mentar kalak e. Labo kita mbiar. Tapi ula min terjeng adat me bage. Ngerana bas adat, ngerana bas adat tutur, bas adat seh kal sikapna. Ise pe adi bas adat beluh nge ngerana bage. Seharusna hubungen si e teridah sanga kalak pe ndatken masa-masa kesusahen i bas kegeluhenna. Mungkin jadi penungkunen, ja tutur ndai kerina sanga teman susah. Me labo kiam bagi ajar-ajar. Me labo kiam bagi murid-murid Yesus. Adi sanga lakon ngenca kita hadir, adi sanga erkerja ngenca kita hadir, e pe meriah nge, tapi lebih meriah nge, lebih meriah nge, lebih sikap nge masa-masa keguluten e nterem kita hadir. Mon megati ka kita bage. Erkerja temanta sada perpulungen sentabi kataken kami, ntah temanta kalak Karo bage, adi musil ia la nterem kita si hadir. Adi kalak bayak ia, ia segel teremna. Mela pe kita nama pertama 50.000, 100.000 setama. Adi kalak bayak ndai misalna bayak lah ia, bagem kira-kira 7 hari 7 berngi pe tahan ia erban kerja, kalak musil ndai, bagem kita rusur. Pernah sanga ndai nungkun kami man perpulungenta i Jakarta enda, ia termasuk ahli adat lah, menurut kami bagelah. Tuturku ermama man bana, erkiteken ia Ginting mergana. Banci kin kita la nama pertama bas dahin-dahin peradaten kalak Karo ma ningku, ntah si mate-mate, katakenlah, kerja adat ningku. La banci nina, la banci bebere nina. Sebab pertama e ncidahken nuduhken lit ikatan, lit iketen antara kam ras ia maka tedahkenna kam nina. E maka cara bicara 5.000 ge bicara 5.000 ge tamandu, berarti sudah ada ikatan di situ nina. Enggo lit iketen nina. Nah, Sebab lit ka nge sanga ndai perpulungenta. Lagi kataken kami, la nama pertama pe nina. Berarti la teh kami ya, artina adi menurut ahli adat ndai la ncidahken inti jiwa budaya Karo lah, adat Karo bage. Berarti lit ikatan, lit ikatan. Jadi kekelengen ni Tuhan, "Ise dage nande bapangku?" nina Jesus. Nina Jesus, "Kalak si ndalanken pedah Dibata." Artina hubungan perkade-kaden kepeken enggo lintas dareh. Kinitekenta erbanca kita enggo jadi keluarga. Bagi Jusup, kalak Arimatea ras Nikodemus ndai. Tidak selalu dia bersama Tuhan Yesus, tapi dia bisa merasakan apa yang diperbuat Tuhan Yesus. E maka bas bahan PJJ-nta ikataken paksa si, erkiteken wari e, wari persiapen kalak Jahudi ngelakoken wari Sabat. Artina, peristiwa penguburen Jesus e la bagi biasana. Terburu-buru erkiteken waktu, la lit teman, la lit keluarga si nemani. Kerina terburu-buru, erkiteken lanai ndekahsa enggo seh wari Sabat. Janah menurut aturen kalak Jahudi la banci menyentuh mayat i bas ngerayaken wari Sabat. Tapi sebelumna pe, dikataken kami memang tidak bisa menyentuh mayat, karena itu najis nina. Sebab ia la badia. Penguburen Jesus sitik ngenca si hadir. Penguburen Jesus ndauh dari kinihagan. Tapi penegasen nina i jenda kekelengen ni Tuhan, adi sinen i jenda ayat 40, nina ayat 40 si terakhir, rikutken adat penguburen kalak Jahudi. Enda mereken gambaran berarti la menggo, la meros, la asal gelah enggo-enggo saja. Kepeken situasi ras kondisi si erbanca hal si e terjadi. Jadi praktek adat e me, ikaitken kami, praktek adat e me terkait kepeken lalap ras situasi. E maka pas bagi si kataken filsuf budaya Anthony van Peursen, budaya e me keseluruhen perbahanen manusia i bas mengatasi krisis-krisisna. Labo terjeng ngaturken perbahanen jelma ras barang-barang bage pe seni, tapi kerina perbahanenta manusia si mencoba menjawab kerina krisista e me bagin arah bentukan budaya. Alu bage, ayat enda, ayat 40 enda sekaligus menegasken praktek adat e kepeken lalap ipengaruhi situasi dan tempat. Situasi dan tempat. La lit kebudayaan yang sifatnya statis. Kebudayaan terus berkembang, lalap berkembang, lalap berprogres. Bagi nina dua pendapat ahli budaya Indonesia, Koentjaraningrat ras Koesoemodjojo nina, bage me kira-kira pelapalanna. Budaya situhuna berkembang, janah lalap terhubung dengan situasi, dengan konteks. Ertina kai? Si penting tata nilaina seh. Bungkusna mungkin banci saja berubah, sue ras situasi ras kondisi. Tapi nilai si lit i bas budaya e enggo tersehken, enggo tersehi alu mehuli. Bagi kematen Kristus, terburu-buru erkiteken kentisik nari wari Sabat, tempa gelah enggo. Tapi intina lit penghormaten man kalak si mate. Ada penghormatan rikutken budaya kalak Jahudi nina ndai. E maka kai kaitenna i bas situasi corona enda? Mungkin la banci kita tangis bagi biasana kalak sanga si kelengina idilo Dibata. Apakah si e la sah? Apakah si e la sue ras adatta kalak Karo ntah pe kalak Kristen? Kepeken kekelengen ni Tuhan, Yesus sudah melewati sistem yang seperti itu, sistem penguburan yang seperti itu yang terburu-buru. Sepertinya terburu-buru, tempa-tempa la iergai. Tapi labo i je intina. Intina e me kehormaten ras kekelengen man kalak si mate. Ayat enda pe ngapuli man banta kerina i bas kecedan, i bas masa-masa pandemi COVID-19 enda. Bukan tidak dilakukan penghormatan, tapi tetap dilakukan. Adi sidah arah keterangan enda, tuhu-tuhu luar biasa kal kai si lakoken kalak enda duana. Kai si lakokenna. Jadi kekelengen ni Tuhan, tentu rikutken bahan PJJ-nta enda, iajuk me kita kerina selaku serayan Tuhan, bage pe ngawani perpulungen i tengah-tengah gerejanta GBKP enda guna nehken kekelengen i bas kegeluhenta. Khususna salah sada dampar e me arah budaya ntah pe peradatenta kalak Karo. Adi sinen i bas dampar kematen bagi si lakoken dua tokoh enda ndai, situhuna biak-biak si bage pe enggo idalanken orang tuanta ndube. E maka kerinana iarapken muat bagin maka banci erlayas perdalanen peradaten penguburen kalak si enggo mate, nina. Jadi kekelengen ni Tuhan, marilah tetap silakoken hal-hal si mehuli, nehken kekelengen apai ka terberita gerejanta enda diakoniana mehuli, sikap kerinana, endalah terus sidalanken bas tengah-tengah geluhta. Gelah alu bage banci kita la memandang ise pe. Adi si enda ndai, situhuna adi enggo sidat jiwana intina, tidak ada orang asing. La lit kalak si deban bas tengah-tengah kegeluhenta. Kerina kita kade-kade. Kerina kita bersaudara nina kin. Kerina kita erteman ersenina, erturang ersenina i bas gelar Tuhan Jesus. Apai ka enggo iterangi kata Dibata budayanta enda. Jadi tidak ada yang dipisahkan, tidak ada yang dikucilkan. Maka kata Dibata enda mereken persinget man banta, japa pe kita ringan, gelah alu bage banci kita terus nehken kekelengen man ise pe. Enda me kata Dibata si banci ibagiken kami, ipeseh kami, lebih kurangna Dibata si masu-masu kam kerina perpulungen kami, japa pe kam ringan. Salam sehat, enda me persinget i bas kata Dibata nari, Tuhan Dibata si masu-masu kita kerina. Amin.